Bir adam, bir orman görünümlü piknik alanı ve yaşam mücadelesi. Enes doğaya karşı. Biraz daha. Burada eko girin. Eko. Girin. Neyse başlıyor, tam girmeyin. Gerek yok. Adam konuşacak, müziği kes. Heh, tamam. Buyurun. Günaydın. Belim tutulmuş. Bugün sizlere ormanda nasıl hayatta kalabileceğinize dair müthiş teknikler vereceğim. Şimdi sabah uykumuzdan uyandık. Ormanda da olsak spor yapmak önemli. Ben genelde her sabah tenis yapmayı tercih ederim. Tenis oynamak için uygun alanı bulmamız lazım. Uygun alan çok önemli. Özellikle sizin motivasyonunuzu sağlaması için. Burası çok güzel. Hop, dış ses devrede. Yalan. Tenis sahası çok pahalıydı. O yüzden buranın güzel olduğunda kendimi kandırıyordum. Burası mükemmel. Doğayla iç içe. Şimdi doğada bulduğumuz tavamızla, özellikle Kütahya yöresinde yetişen bu tavamızla tenis oynayacağız. Raket olarak tavamızı kullanıyoruz. Doğadaki en büyük eğlencelerinden birisi tenis oynamaktır. Özellikle en sevdiğim spor tenistir. Toplarımız hazır ama bu doğada yetişen bir yumurta. Civciv mi var lan bunda? Bu yumurtaları özgür kılma zamanı. Hazır mısınız? Topu kırdım. Yazık oldu. Neyse ikinci hakkımızı kullanalım. Ama bu sefer olabildiğince uzağa atalım. Bu sefer farklı bir teknik deneyeceğim. Bak bu önemli bir hareket. Bu hani rakibe korku salmak için bu hareketi yapabilirsiniz. Yani Kütahya hop ya, anladın? Ama tenisin kötülüğü de bu. Doğada yetişen top bulmak çok zor. Bulduğum son 2 topu da sizin için harcadım. O yüzden ama sporu asla bırakamam. O yüzden diğer sporumuza geçiyoruz. Doğal ortama en uygun olan, herkesin doğaya çıktığında yapması gereken o spor. Bale. Balede orman birincisiyim. Çünkü ormanda benden başka kimse yok. Çok yorucu bir spor. O yüzden acıktım ve şu anda yemek bulmak için avlanmam lazım. Hadi gidelim. Avlanmadan önce kendimizi kamufle etmeliyiz. Çünkü bütün avlar bizim düşmanlarımız. O yüzden kamuflaj elbisemi zaten giydim, gördünüz. Hayır, orada değil. Kamuflaj elbisem ayağımda. Bakın, ormanda yeşil renk. Neden? Neden? Çünkü dost başa düşman ayağa bakarmış. O yüzden kamuflaj elbisem çoraplarım. Çoraplarım yeşil. Beni asla göremez. Hiçbir canlı beni göremez burada. Ve tabii ki doğada bulduğum kaja, geri kalanı kesilmiş olan göz kalemini kullanacağım. Çok güzel oldum, Allah canımı alsın. Bu anı değerlendirmemiz lazım. Doğada ölüm keyfi. Hemen Instagram. Bu arada Instagram demişken beni Instagram'dan takip ediyor musunuz? Doğada da olsak sosyal bir insanız biz. Bizi Instagram'dan takip edin. Şurada çıkan adres şurada bir yerde. Karnım acıkmıştı. Sümüklü burnumla yemeklerin kokusunu almakta zorlansam da yine de bulmuştum. İşte. Sonunda. Sabahtan beri bunların peşindeyim. Bunlar doğaya koku salan sebzeler. En sevdiklerim. Avlanmaları çok zor. Bulunmaları da çok zor. Yerli halkın söylediğine göre bu domatesler insana doğaüstü güçler veriyormuş. Öğreneceğiz bakalım. Yemeğimiz hazır. Şimdi doğada bulduğumuz piknik tüpümüz ve doğada bulduğumuz çakmağımızla yemeğimizi pişireceğiz. Hadi bakalım. Bazı değişimler hissediyordum. Ancak özel gücümün ne olduğunu henüz çözemediğim için eblek suratımda etrafa bakıp özel gücümün ne olduğunu anlamış gibi yapıyordum. Tipime bakın, tam dayaklık. Instagram mobil veriden çok fazla yediği için internetim bitmişti. Ve canım çok sıkılıyordu. Doğada Wi-Fi aramaya karar verdim. Bir Wi-Fi bağlantısı bulmuştum.
Ancak hem çok uzak hem de şifreliydi. Yakında bir yerde bulmaya çalışıyordum. Ama ne kadar uğraşsam da bulamıyordum. Çünkü maldım. Kesinlikle maldım. Evet, doğada Wi-Fi ararken bir havuz bulduk. Hop, dış ses. Yalan, onu biz getirdik. Devam. Havuzumuz biraz küçük ama olsun, hiç önemli değil. Bu güneşin kavurucu sıcağında böyle bir havuz bulmuşken bunu değerlendirmemek olmaz. Ama neyse ki havuza girebilmek için elimde her şey şu anda mevcut. Hadi girelim. Bone önemli. Mutlaka havuza girmeden önce bone takmalısınız. Evet. Evet, havuzun bana vermiş olduğu o hissi şu anda hissedebiliyorum. O mükemmel hissi alabiliyorum şu anda. Allah'tan profesyonel bir yüzücüyüm de sudan hiç ıslanmadan çıkabiliyorum. Şimdi Wi-Fi aramaya devam etmemiz lazım. Hadi gelin. Doğada Wi-Fi bulmak önemli, biliyorsunuz. Tuhaf bir şeyler var. Aslana yaklaştıkça Wi-Fi çekim kuvveti artıyor. Ustalarımın sözü aklıma gelmişti. Wi-Fi şifresi aslanın ağzında evlat. Bunu sakın unutma. O şifreyi almalıyım. Wi-Fi şifresi aslanın ağzında olmalı. Ama esas sorumuz şu anda bunu hangi yolla yapacağımız. Ustalarımın bana öğrettiği dövüş yoluyla mı? Yoksa bilgelikle mi? Bilgeliğe giden yol, yol değil, otobandır. Şifreyi nasıl alacağımı çözmüştüm. Ancak suratımdaki bu saçma değişimin neden olduğunu hala hatırlamıyorum. Nasıl yapacağımızı biliyorum. Gelin. Sakin. Biz Ağız ve Diş Sağlığı Bakanlığı'ndan geliyoruz. Dişlerinizi kontrole geldik. Aç bakayım ağzını. Aç. Isırma. Koparırım o dilini. Isırma. Aç bakayım. Bak, ceylanı azaltıyorsun. Ceylanla olmaz. Onlar hep senin diş etini çürütüyor. Şu aralar zürafaya daha çok odaklanıyoruz. Tamam mı? Sakin ol. Sabah akşam dişlerimizi fırçalıyoruz. Tamam mı? Ama dediğin gibi ceylandan uzak duruyoruz. Bak şurada bir şey kalmış şurada. Dur alayım onu. Tut. Sakin ol. Tamam. Böyle iyisin, tamam. Hadi görüşürüz. Bilgelik yoluyla Wi-Fi şifresini aldık. Artık gidebiliriz. Biz yemeden önce gitmeliyiz. Acıkıyor gibiydi. Ağzı kokuyordu. Acıkıyordu, evet. Wi-Fi şifresini de aldığımıza göre şimdi en sevdiğim YouTuber'ı izleyebiliriz. Bu ne oğlum? Adam o kadar domates yedi, hiçbir şey olmadı. Bu ne, ben buna dislike... Ne demek dislike oğlum? O kadar ışınlandık buraya, seni yok ederim hemen. Hemen atıyordum ben aslında. Abone misin? Abone mi? Aboneyim, evet. Evet, seni sevdim. Hadi gidiyorum ben. Ne halim varsa gör. Bye. Adam ışınlanıyormuş ya da.